Dagbækur Tryggva Rúnars Leifssonar sem hlaut þungan dóm í Guðmundar- og Geirfinnsmálum hafa vakið mikla athygli frá því Stöð 2 birti brot úr þeim í síðustu viku. Þar lýsir hann einangrun sinni í Síðumúlafangelsinu og heldur fram sakleysi sínu, líkt og hann gerði til dauðadags. Tryggvi talaði mjög sjaldan reynslu sína opinberlega. Við sýnum núna fyrsta sjónvarpsviðtalið við Tryggva sem Þorfinnur Ómarsson tók árið 1996. Og ég var tekin 1975 á Þorláksmessu. Og það var bara óvænt, tekin heima hjá mér og sem sagt fluttur í Síðumúlafangelsi og þá ákærður fyrir mannshvarf sem sagt á Guðmundi Einarssyni ásamt hinum mönnunum og ég settur þarna inn og síðan úrskurðaður í gæslu og síðan byrjuðu yfirheyrslur þarna fleiri tími sólarhring dögum saman haldið vakandi með hjálp fangavarða látin halda það að ég væri að hringja á bjöllu til að komast fram á klósettið annað og það var hlaupið upp á þakinu fangavörður sem kom svo inn og sagði að vera eins gott að hafa gott eftirlit að það veri menn þarna úti sem væru með byssu og vildu skjóta okkur. Strax á fyrstu sólarhringunum segist hann varla hafa vitað af sér lengur og útilokað að átta sig á hvort væri dagur eða nótt. Nú þegar ég orðinn kominn að sturlun að mér fannst og ég sá fram á að það var sama hvað ég sagði að það skipti ekki neinu máli. Þannig að þá ákvað ég að segja það sem þeir voru búin að segja að ég væri þarna, hefði komið þarna Hamarsbrautina, tekið þátt í áflugum og semst að ég tók þá ákvörðun að segja það til að fá frið og ég segi gef þessa skýringu á sínum tíma og eftir það fekk ég frið og það sem ég hugsaði að það kæmi tími að ég geti sagt sannleikann. Mér fannst þetta rétti tíminn að segja þennan ósannleika áður ég færi yfir hann. Rétt fyrir jólin eða nánar tiltekið 23. desember þá þegar ég ætlaði að fara í heimsókn til fangaðar þá var mér sagt að mín sé ekki óskað, nærveru minni sé ekki óskað, það sé enginn sem vilji við mig tala. Og annað sem kom mér dálítið óvart var það að fangelsisbókin henni var haldið lokaðri fyrir mér. Honum var sagt að engin sakborninganna kærði sig að hitta sig fyrstu vikurnar eða á þeim tíma sem flestir játuðu. Það var ekki fyrr en í febrúar að hann hitti fyrst Sævar Ciesielski. Og hann sagði hvers hann komst ekki fyrr. Og síðan þegar ég hitti aðra sakborninga í málunum þá barðum öllum saman það að þau höfðu allir óskað eftir því að ég fengi að sjá þá á fyrstu vikunni. Og svo var ég sprautaði niður þarna. Eins og ég segja, þá var mér haldið vakandi þarna, sólarhringum eftir sólarhring. Þú er ekki gert á þeim tíma með þitt ástand, þá er ekki gert þetta grein fyrir því raun og veru hversu alvarlegt það var að skrifa undir þessa yfirlýsingu? Nei, ég gerði mér nú kannski ekki grein fyrir því að ég trúði því bara ekki, þó ég sagði þetta, þá fannst mér rétt á þeirri stundu, ég man ekki því. Frekar heldur en að verða sturlar, brjálaði var svo mikið og hótanirnar sem komu saman í eitt að ég látið rotna þarna til eilíðar að dómgreind minn og annað, ég var svo ruglaður að mér fannst þetta bara rétt á þeirri stundu að segja þetta. Og ég minnist þess þegar að ég fór niður í sakadóm þegar átt að kveða upp dóm í sakadómi yfir Geirfinns og Guðmundarmönnunum að þá komu þeir allir, ef ég mann rétt, með gleraugu. Enginn þeirra hafði notað gleraugu áður. Þetta má skýra út frá því að það að sitja í fangaklefa sem að á að giska 2x3 eða 2x4 metrar í laginu. Svo til allan sólarhringinn viku eftir viku, mánuð eftir mánuð og alltaf heila árið eða jafnvel lengur. Hann verður fyrir skaða bara á augunum, þó að sé ekki annað. Menn brutu
á mér og fleirum þarna og rannsóknarlögreglumenn, fangaverðir, þeir gengu of langt. Maður látið viðurkenna á sig rangar sakir og ég fekk að dúsa í fleiri ár fyrir það sem ég gerði ekki. Og það sem ég vil fjölskyldunum vegna og mín, ég vil að sannleikurinn komi í ljós og ég trúi því. Ég trúi því að ef þetta mál verður tekið upp, að það komi ýmislegt í ljós. Það var aldrei mitt hlutverk að taka afstöðu til sektar eða sýknu, en ég er hér viss um það, og nú segi ég mikið, að þeir voru ekki sekir það sem þeir voru dæmdir fyrir.